Electoral Commission akutuza kuti tikaponya voti yathu tikuzibera mwai, kusaponya voti ndikuzibera mwai, wopitisa pasogolo tuko mukapanda kusankha msogoleri mukumufunayo ena hasaka ena. Voti anzanga domse tabisara muvoti yanu osapa mpai votani, voti abare, voti anzanga domse tabisara muvoti yanu osapa mpai votani, ameki yawa Malawi Electoral Commission akutuza kuti tikaponya voti yathu tikuzibera mwai, kusaponya voti ndikuzibera mwai, wopitisa pasogolo tuko mukapanda kusankha msogoleri mukumufunayo ena hasaka ena. Voti anzanga domse tabisara muvoti yanu osapa mpai votani, voti abare, voti anzanga domse tabisara muvoti yanu osapa mpai votani, ameki yawa Malawi Electoral Commission akutuza kuti tikaponya voti yathu tikuzibera mwai, kusaponya voti ndikuzibera mwai, wopitisa pasogolo tuko mukapanda kusankha msogoleri mukumufunayo ena. Tikulandireni kuchokera kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe kumene akuluakulu abungwe loyendetsa chisankho Malawi Electoral Commission akhale akukhazikitsa mutu wa chisankho komanso akhala kufotokozapo zina mwa zomwe zakhala zochitika pakatipa zokhudza chisankho chomwe chichitike chaka chamawa chimene ndi chisankho cha mtsogoleri wa dziko, chisankho cha aphunga nyumba ya malamulo komanso chisankho cha makhansala. Mwezi wake ndi wa September 2025 ndelero akhala kutifotokozera zokhudza mutu umene ukhale ukulunjika makamakanso pa chisankho chimenechi kuti kodi chisankho cha 2025 kwenikweni chikhale chikulunjika pa mutu wake wotani, komanso kutuzapo zokhudza mene zinthu zilili kutsatiranso ndondomeko zimene iwo akhala akukonza zokhudza chisankho chimenechi cha 2025. Tikhalanso tikumva kuchokera kwa akuluakulu abungwe la MEC amenewa makamaka motsogozedwa ndi mkulu wa bungwe limeneli komanso ena onse amene ndi makomishonala amene akhale akulongosola zokhudza makamaka chisankho chimenechi. Alandire Sangwani Mafulirwa yemwe ndi mneneri wa bungwe limeneli la MEC pano pa Zodiac. Takulandirani. Zomwe kwambiri. Mwina tango tifotokozerani nkhani yokhudza mutu wa chisankho kwenikweni tikufuna tilunjike pati. Zomwe kwambiri ndinene kuti msonkhano umene wakonzedwa lero ndi umene
utulutse kuuza mtundu wa Malawi kuti mutu umene utisogolere pa chisankho chimenechi ndi uti. Nde langa ndi pempho, sindikutchula koma langa ndi pempho kuti ena onse amene akutiona kapena kutimvetsera akhale pompo apa mpanda wa Malawi Electoral Commission Justice Annabel Talimanja akhale akufotokoza mutu umenewu. Mwina ine pano ndachepera kuti ndingauze mtundu wa Malawi, koma akapereka mutuwo ndi umene tipemphe kuti wina aliyense kanda azipani mabungwe omwe saboma ena tonse tigwiritse ndi kuthamanga ikhale ngati nsanamira yathu pamene tikukonzekera chisankho chimenechi. Mwina ngakhale betimve kuchokera kwa iyo kufunikira kokhala ndi mutu wa chisankho ndikotani? Zimathandizira chifukwa makhala ngati kuti mukamaganizira zikupasani malongolomera, mukamaganizira zikupasani mati impetus, kapena mukamaganizira makhati ikupasani focus kuti nonse mukamakoka mukukokera mbali imodzi kuti chisankho chimenechi chikhale chopambana. Ndiye ndifotokozereponso kuti lero sitikungopereka mutu okhawo komanso tofuna tipereke update malingana kwambiri nkhani ya kalembera wa vote. Tokonzekera kuti tipange kalembera wa vote, ndi pakhale kufotokozera kuti kodi kalembera amene ayenda bwanji, oyena akalembesa ndi ndani, akalembese kuti ngati Malawi Electoral Commission takonzeka bwanji, ndipo tikufuna anthu aini akewo, tikufuna azipaniwo kama amabungwe omwe saboma atengepo gawo lotani kuti kalembera ameneyu akhale opambana, chifukwa chakuti kalembera ndi maziko achisankho. Munthu mukangomponya pakalembera sipangapezeke sopena pake kuti akalowererepo akatengepo gawo. Ndipemphe kwa ena lonse a Malawi kuti tikhale pompo. Chisankho ichi chikukhuza wina aliyense Malawi muno, kandi wansinkhu kuti akalembetsa kapena ayi koma amakhuzidwa ndi chisankho mwa njira ina iliyonse. Ndiye Malawi Electoral Commission ikamati tunduthenga tufuna tilengeze anthu asamakhale busy, azipereka bika mpata ndikumvesera kuti kodi meki ikuti chani. Briefly in English, Mr. Sangwani Mafulirwa, we are here today to launch the theme for the 2025 general election. Tell us more about this particular theme. Well, as Malawi Electoral Commission, we can say we are prepared in-house for 2025 general election, and from today to that date, there are a number of activities that we are implementing. So to coordinate us, give us a strategic direction in implementation of everything, we have come up with a theme, and it's this theme on which the Commission will be unveiling today. It will be like our uniting force, our giving us the direction in which we have to go. In everything that we will be planning, we will be focusing on that, having that in mind and reflecting in it to give us the drive that in everything that we do, we should do it to perfection with excellence, to ensure that the elections we're going to have on 16th September 2025 should be done to the standards and be in a manner or delivered in a way that can be accepted to all electoral stakeholders. How important is it to have a theme for a general election? Well, a theme is very important because it gives you the strategic direction on what you have to do, and it gives you something to reflect on in whatever you are doing. So we really need a theme because it guides us as Malawi Electoral Commission. It also guides the stakeholders that are participating in the elections. Thank you so much. Thank you so much. That's Sangwani Mafulirwa, the Communications Director for the Malawi Electoral Commission. The commissioners and the MEC chair, they are in here to address the media in terms of what is the theme for 2025 election, as it has also been alluded to by Mr. Sangwani Mafulirwa. Let me now hand you over to the Director of Ceremonies for all the updates. The BICC, where the Malawi Electoral Commission is sitting to give an update to the nation regarding matters in preparation for the 2025 general election. So allow me to humbly welcome MEC Chairperson, Justice Annabel Talimanja, the entire Commission,
MEC Chief Elections Officer, Mr. Andrew Mpesi, and the entire management of MEC, colleagues from the media and the staff from MEC, and to all Malawians that are watching us or listening to us in all the media platforms. Malawi is a God-fearing person, so before I go further into the program, allow me to invite Reverend Philip Kambulire, Commissioner, to give us an opening prayer. Thank you. Shall we pray? Gracious Lord, we come before the throne of grace this morning with thanksgiving and praises to you because of the beauty that, Lord, you have allowed us to experience, to enjoy the air that we are breathing, the sun brightly shining unto us, and even the colleagues that we can gather today in this room, Lord. We have a function where the Commission, Malawi Electoral Commission, would like to enlighten and to tell the nation about the 2025 general elections that is forthcoming. It's our prayer, God, that you be with us as we take this, as you take us, as you see us through in this program, and that, Lord, you be with our chair, Justice Annabel Ntalimanja, and the entire commission, and even the media houses that are here. It's our prayer, God, that you hover over us, Holy Spirit, and take control of everything. We need you to be in our midst and guide us in everything. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we have prayed. Amen. Once again, Chairperson of the MEC, Commissioners, all protocols observed. Just a brief about the event today. The Commissioners convened this press briefing to give an update regarding the preparations for the 2025 general elections. The Commission will be specific to do with the preparation for the voter registration, which is going to be we are going to be embarking on soon, and also want to unveil the theme for the 2025 general election, which will be guiding us in all whatever we're going to do. So just running through the order of the events, that shortly I'll be introducing the commission. After that, I'm going to invite the MEC chairperson to give us the message from the Malawi Electoral Commission. So my pleasure this morning to introduce to you MEC Chief Elections Officer, Mr. Andrew Mpesi. Next to him is the Commissioner Richard Chapweteka. We have Commissioner Caroline Fune, and we have Commissioner Reverend Philip Kambulire, who gave us an opening prayer. If I would come this side, we have got Commissioner Francis Kasaira. We got Commissioner Dr. Limbikan Sarah Kamlongera, and we have Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano. Leading us today will be the chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja. And on that juncture, my humble duty to invite you, Honorable Chair, to address us. So before you do, let me also do it in vernacular for the sake of people that are listening out there. Mona Malawi onse amene mukutimvera kunjako, lero Malawi Electoral Commission ya pangisa msonkhano umenewu ndi cholinga chokuti tiziwise mtundu wa Malawi kuti zokonzekera za chisankho zikuyenda bwanji. Lero Malawi Electoral Commission ikhale ikupereka mutu umene utisogolere pokonzekera chisankho cha 2025, komanso tofuna tiziwise mtundu wa Malawi kuti zokonzekera zakalembera wa chisankho zili pati. Lero tachitika mwayi kuti komishoni yonse ili pano, ndipo ndikuonesereni ma komishona amene tili nawo kuno. Choyamba ndikuonesereni bambo Andrew Mpesi amene ali a Chief Elections Officer. Pafupi ndiwo pali a Commissioner Richard Chapweteka. Tilinso nda Commissioner Caroline Mfune. Tili nda Commissioner Reverend Philip Kambulire. Ndikabwera chakufupi ndine kuno tili nda Commissioner Francis Kasaira. Commissioner Dr. Limbiganisera Kamlongera, komanso Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano,
amene atisogolere mzonse lero ndi apampando a Malawi Electoral Commission Justice Anabe Ntalimanja ndi mozichepesa ndapemphe kuti atipase uthenga wochokera ku Malawi Electoral Commission mwadongosolo lake poyamba aupereka mchingerezi kenako azautanthauzira mchichewa zikomo. Thank you very much, Sangwani. My fellow commissioners here present this morning, the Chief Elections Officer, Mr. Andrew Mpesi, management and staff from the Malawi Electoral Commission here present, members of the press, ladies and gentlemen present here, and all Malawians watching and listening to us through various platforms. Good morning. The Commission is this morning holding this national update to appraise stakeholders and the general public on the state of preparedness for the general election that will be held on 16th September 2025, where Malawians will go to the polls to elect their president, members of parliament, and ward councillors. As we speak today, there are 427 days to the polling day. With time fast counting down to this important date, it is critical for the Commission to be giving regular updates on key milestones and sharing pertinent information with stakeholders so that they can be aware of the processes and be equipped to effectively participate in the electoral processes. As such, during this briefing, I'll present the official theme for the 2025 general election, announce the date for the official launch of the elections, and also give an update on the state of preparedness for the elections, and in particular for this time, focusing on the program for the fresh voter registration. Theme for the 2025 general election. Ladies and gentlemen, the Commission has designated the theme for the 2025 general election as Promoting Democratic Leadership Through Your Vote. Promoting Democratic Leadership Through Your Vote. This theme is a powerful reminder to all Malawians of the foundational role that voting plays in a democracy. As it is often emphasized, voting is not only a right, but also a civic duty that both empowers and obligates citizens to influence the direction of their country. It is not any other ordinary activity. By casting a vote, citizens actively participate in the democratic process, ensuring that their voices are heard and their preferences are considered in the governance of their nation. This theme emphasizes the importance that each individual vote has in shaping the leadership that will guide our communities and our nation forward. In addition, the theme Promoting Democratic Leadership Through Your Vote serves as a call to action for all eligible voters to participate in the upcoming general election. Voter turnout is a key indicator of the health of a democratic electoral process, and higher participation rates lead to more representative and legitimate outcomes. This theme further reminds citizens that their participation is essential for the success and stability of democratic governance, and in this way is aimed at encouraging citizens to take an active role in the democratic process, ensuring that the elected leadership truly reflects the will of the people. The Commission is very optimistic that with active involvement of other electoral stakeholders, it is possible for the 2025 general election to register a higher turnout than in the past elections. The theme is a clarion call for all Malawians to register and vote in the upcoming general election. As a Commission, we are saying your vote because it is your free will choice.
As a voter, you have the freedom and right to choose whoever you want to serve you without anyone intimidating or imposing their decision on you. Your vote should count and will count in deciding who wins an election. Henceforth, the Commission will reference this theme in all its subsequent communications regarding the 2025 general election. We also request all electoral stakeholders should, to the extent possible, reference, distribute, and make use of this theme widely in all election-related programs and activities. Launch of the 2025 general elections. The Commission will launch the general election on 2nd August 2024 right here in Lilongwe. At the launch event, the Commission will engage with stakeholders and update them on the range of activities conducted to date in preparation for the general election, as well as the remaining major activities up to and including the polling and results announcement dates. In keeping with the Commission's standing commitment to transparent and wider stakeholder involvement, we shall invite to the launch all registered political parties, civil society organizations, traditional and faith leaders, academia, media, government departments and agencies, among others. Demonstration to stakeholders and pilot voter registration. My fellow Malawians, the Commission has planned for meetings with leaders for political parties and their members, the media, development partners, civil society organizations, and ICT experts to demonstrate how registration of voters for the 2025 general elections will be done using the election management devices. These meetings are planned to start from 31st July 2024 and run through to 16th August 2024. The Commission will, in the same month of August this year, also conduct pilot voter registration in selected sites across the country. The pilot voter registration process is intended to test the devices, solidify their usability and agility, and draw lessons before the commencement of the voter registration. I should say with emphasis that everyone who participates in the pilot voter registration will also be required to register as a voter when the actual voter registration starts. Leaders of political parties will be advised accordingly regarding their roles in this exercise. Fresh registration of voters for the 2025 general election. My fellow Malawians, as you will recall, the Commission conducted constituency and ward boundary redemarcation exercise. The National Assembly endorsed the new wards and constituencies. The creation of the new constituencies and wards practically means that the constituencies and wards used in the 2019 elections were dissolved. This has resulted in a complete change of electoral map, that is the geography, comprising constituencies and wards across the country in terms of their size, location, boundaries, number, and in turn the number of eligible voters. The Commission therefore resolved that for the 2025 general election, it will conduct a fresh voters registration. This effectively means that every eligible person has to go and register as a voter to participate in the 2025 general election. As a result of the review of the constituency and ward boundaries, starting from the 2025 general election, the country will have 229 constituencies, which is up from the 193 that were there before, and we're going to have 509 wards, which is up from the 462. The review of boundaries exercise therefore automatically moved some voters and centers from one constituency or ward to another.
Theoretically, this means that voters that registered in 2019 need to be allocated to their new wards and constituencies. However, this cannot be achieved effectively through transfers alone. Fresh registration of voters would therefore accord the Commission an opportunity to have a voters register that has a lot of benefits, some of which I'll mention later in this statement. You will further recall that on 1st March 2024, the Commission published in the Gazette descriptions of the new constituency and ward boundaries. The Gazette further published a total of 6,344 registration centers, up from 5,002 in 2019. This therefore means that over 1,000 centers, or over 20% of the centers, will be new and will need to be populated with voters. The 6,344 centers were identified after an exhaustive and inclusive consultation process with stakeholders in the councils. Allow me at this juncture to mention that following the publication in the Gazette of the list of centers as aligned to the new wards and constituencies, the Commission received a number of observations and questions on the names and locations of the centers and some centers that were apparently skipped from the list. The Commission is currently in the process of resolving the issues and drawing a final list of voter registration centers that will eventually evolve into polling centers on 16 September 2025. On account of this ongoing exercise, the final figure of centers is likely going to change slightly, either upwards or downwards, from the 6,344 that were published. The Commission will issue in the Gazette a corrigendum of the voter registration centers. The advantages of a fresh voter registration are that 1. It will eliminate deceased voters, that is, those that would have died before the commencement of registration in the voter register, thus ensuring accuracy and integrity of the register. Number 2, it will give true figures of the registered voters in their respective centers, wards and constituencies, as those who moved to different locations will register where they are currently residing. This will be good for planning purposes for procurement and deployment of staff. Number 3, there will be no mass transfers to relocate voters that have been affected by the review of the constituency and ward boundaries, since people will register afresh in their rightful centers. Costs associated with polling staff will be actual, as the allocation of these resources will be based on actual figures of registered voters. Who is eligible to register? Section 77 of the Constitution provides for universal franchise. Section 3 of the Presidential, Parliamentary, Local Government Elections Act states that a person shall be eligible to register as a voter in an election if he or she is a citizen of Malawi, or if not a citizen, has been ordinarily resident in the Republic for 7 years, has attained the age of 18 years, or provides proof that on or before the polling day he or she shall have attained the age of 18 years and is ordinarily resident in an area or was born in that area or is employed or carries on business in that area. Therefore, for 2025, we can put it that every Malawian who was born before or by 16 September 2007 will be eligible to register as a voter. Phases for voter registration. My fellow Malawians, the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, among others, specifies in Section 4
that voter registration shall be conducted within the year of holding a general election. Registration shall be conducted in a minimum of 7 days and a maximum of 14 days, and the mandate to determine the period is given to the Commission. Section 10 provides that voter registration shall take place in centers established by the Commission, in constituencies and in wards. And in Section 7, that an eligible person shall only register once for them to vote in an election. Accordingly, the Commission has resolved to implement voter registration in 3 phases, each lasting 14 days, as specified by Section 4 of the Act. The Commission will be announcing specific dates for each phase through the radio, television stations, newspapers, and other web and internet-based platforms. We therefore appeal to all political parties and civil society leaders to assist the Commission to inform the public about these dates as and when they are announced. Political party leaders, aspiring candidates, and civil society organizations should further be informed that the Commission will, from 1st August 2024, start receiving for accreditation names of representatives and observers for the voter registration process. Proof of identification during voter registration. The Commission wishes to state that the right to vote accrues to every person as an individual. As such, there are steps that eligible persons must take to claim and exercise it. The first step is to register as a voter. In accordance with Section 12 of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, a person who is eligible to be registered as a voter in an election shall, as proof of eligibility, present in person to a registration officer proof of his or her national registration issued by the National Registration Bureau. In terms of the National Registration Act, this is the national ID. The Commission wishes to emphasize that its mandate does not extend to registration of citizens. This remains in the purview of the National Registration Bureau. The Commission, just like other institutions, both public and private, is a beneficiary of the national document. The national ID issued by the Bureau is solely used to facilitate the registration of eligible voters in keeping with the statutory requirement in the Presidential, Parliamentary, Local Government Elections Act. The Commission, therefore, urges all eligible voters to ensure that they have duly registered with the National Registration Bureau prior to registration for voting. For those whose national IDs have expired, they should not despair, as they will be able to register as voters, as government resolved that expired IDs should be deemed valid until 1st January 2025. 1st January 2026. Preparation for voter registration and migration to EMDs. In preparation for voter registration, the Commission has planned to migrate from the biometric voter registration kits to the election management devices. To this end, and as it has been regularly updated to stakeholders, the Commission has procured a total of 6,500 gadgets and power banks. These have already been procured and delivered. The EMDs are portable, state-of-the-art devices which will be used to conduct voter registration, transfer of voters, and inspection of the voters' register. The introduction of the EMDs is part of the strategy of the Commission to modernize and enhance efficiency in the electoral processes. The Commission is also in the process of recruiting temporary staff
in readiness for the voter registration exercise. Shortly, we will be conducting interviews and training in readiness for the voter registration. Accreditation of civil society organizations for voter education. According to the Malawi Electoral Commission Act in Section 21, a person shall not conduct voter education without being accredited by the Commission. To this effect, the Commission had issued a call for applications for accreditation from CSOs. As of now, we have finalized the accreditation process, which had to involve physical verification of some of the applicants, just to ensure that we do not accredit institutions that exist only on paper. The Commission is pleased to announce that for the 2025 general elections, it has accredited 116 civil society organizations. Misinformation, disinformation, and fake news. At this point, the Commission wishes to express its deep and growing concern with the potential for prevalence of disinformation and fake news as we prepare for the 2025 general election. Disinformation and misinformation, whether spread innocently or maliciously, can undermine the democratic process and erode public trust. Our appeal, therefore, is to all leaders, political parties, aspiring candidates, and the general citizenry to be conscious and avoid spreading wrong information. We urge everyone to verify the accuracy of information before sharing, especially on digital platforms and social media forums. The Commission, on its part, will work diligently to provide accurate and timely information to the public to ensure that stakeholders and the public have a clear understanding of the Commission's programs and decision positions. While we may undertake measures to counteract false electoral narratives, we urge stakeholders and the general public to also take an active role to preserve the democratic process. Should anyone come across any information purported to be from the Commission, always pause to verify with us through our designated information outlets before forwarding or posting. If you do not find it on any of our pages, treat it with caution and be circumspect with how you proceed with sharing such information. In conclusion, the Commission is calling upon all eligible Malawians to prepare for the voter registration process. Your participation is crucial for a democratic and representative election. Please ensure that you stay informed about the registration dates and locations. If you do not have the national ID, go and register now to have one. Those without proof of registration with the National Registration Bureau will not be registered as voters. As we move closer to the election date, we will continue to work diligently to address any emerging issues and challenges, and also ensure that the electoral process is efficient, transparent, and credible. As a Commission, we thank all electoral stakeholders and the Malawian public for their continued support and engagement. Together, we can ensure that the 2025 general election is a success and a true reflection of the democratic will of the people. I thank you all for your understanding. Thank you, members of the media, for coming. God bless us all. Commissioners anzanga onse amene tili pano, wamkulu wa bungwe la meki bambo Andrew Mpesi, onse ogwira ku ntchito ku meki amene muli pano, atolankhani onse amene muli pano, amayi ndi abambo muli pano, ndi amalawi onse amene mukutiona ndi kutimvera kudzera pa kanema ndi pa wailesi. Choyamba ndikupatseni moni. Lero bungwe
loyendetsa zachisankho la Malawi Electoral Commission likufuna kuyankhula ndi mtundu wa Malawi ndi cholinga chofuna kukudziwitsani mmene zikuyendera zokonzekera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala chimene chitadzachitike pa 16 September 2025. Pamene tikukumana lero mudziwe kuti kwatsala masiku 427 kukafika pa tsiku la chisankho. Pamene masiku akupita chonchi ndichofunika kwambiri kuti bungwe loyendetsa zisankho lidzikudziwitsani pafupi mmene zonse zikuyendera ndi cholinga chakuti muzitengapo gawo moyenera. Cholinga chathu ndi chakuti pasapezeke otsalira mbuyo chifukwa samadziwa kuti chikuchitika ndi chiyani. Choncho lero kukumana kuno zolinga zake zili motere. Choyamba kudziwitsa Amalawi mutu umene utitsogolere pokonzekera chisankho cha 2025. Chachiwiri kulengeza tsiku lokhazikitsa chisankho. Chachitatu kupereka chithunzithunzi cha zokonzekera zisankho. Chomaliza kufotokozera za kalembera wa voti watsopano amene ayambe pompano. Mutu wa chisankho cha 2025. Amayi ndi abambo, bungwe loyendetsa zisankho lasankha kuti mutu wa chisankho chachikulu cha 2025 ukhale kulimbikitsa usogoleri wa demokrasi kudzera mu voti yanu. Kulimbikitsa utsogoleri wa demokrasi kudzera mu voti yanu. Mutuwu ndi chikumbutso cha mphamvu kwa Amalawi kuti chisankho ndi maziko a demokrasi. Monga zimakokomerezedwa kawirikawiri, kuponya uvoti si ufulu wokha, komanso ndi udindo wa nzika ina iliyonse imene ili yoyenerera kuvota. Nzika zikupatsidwa udindo otengapo gawo posankha amene angakhale adindo ndi atsogoleri mu dziko muno. Mutu umene tasankhawu ukutsindikanso kwambiri zakufunika kwa voti iliyonse payokha pa chisankho. Choncho ndikofunika kwambiri kuti aliyense atengepo gawo pa chisankho chikubwerachi. Pamene anthu atuluka ochuluka pa chisankho chimakhala cholimbikitsa komanso chimapangitsa kuti amene apambane pa chisankho chimenechi akhale wakuti akukondedwa ndi anthu ambiri m'dzikomo. Amayi ndi abambo, mutu umenewu ukutsindika kuti voti yanu chifukwa chakuti ndi ufulu wanu kusankha munthu amene mukumufuna popanda wina aliyense kukukakamizani kapena kukuopsezani. Ndipo ndi voti yanu yokha imene ingapangitse munthu kupambana pa chisankho osati mwa njira ina iliyonse. Choncho pamene tikukonzekera chisankho pa 16 September 2025 tikhala tikumayang'ana ndi kulingalira kwambiri pa mutu umenewu pa zonse zochitika. Kukhazikitsa chisankho cha 2025. Amayi ndi abambo, bungwe loyendetsa zisankho lakonza mwambo kukhazikitsa chisankho pa 2 August 2024 konkuno ku Lilongwe. Pa mwambo umenewu bungwe limeneyi liyitanitsa anthu omwe akukhudzidwa ndi chisankho ndi kuwafotokozera zambiri za zonse zokonzekera chisankho chachikulu zomwe zachitika kufikira pano komanso zomwe zatsala mpaka kukafika tsiku loponya voti ndi kulengeza zotsatira. Oyitanidwa kumwambo okhazikitsa chisankho ndi zipani zonse za ndale, mabungwe omwe si aboma, atsogoleri a zipembedzo, atolankhani, nthambi za boma komanso wena. Misonkhano yoonetsera makina atsopano akalembera wa voti. Amalawi anzanga, bungwe la meki lakonza misonkhano ndi atsogoleri a zipani zonse m'dziko muno ndi otsatira awo, atolankhani, mabungwe omwe si aboma komanso akatswiri pa nkhani za ukadaulo wa makompyuta ochokera ku zipani zonse. Cholinga cha misonkhano imeneyi ndi kuwaonetsera ndi kuwafotokozera mmene makina atsopano akalembera wa voti
amagwirira ntchito. Misonkhano idzachitika kuyambira pa 31 Julayi mpaka pa 16 August 2024. Mu mwezi omwewu wa August chaka chino, bungwe la MEC lidzachititsa kalembera wa chisankho oyerekeza m'madera osankhika m'dziko muno. Ntchito yoyesera kalemberayi idzachitika ndi cholinga chofuna kuyesa makina ogwiritsa ntchitowa, kuti tione kagwiridwe kake ka ntchito, komanso tione momwe adzagwirire ntchito tisanakhazikitse ntchito yeniyeni yakalembera mu September 2024. Ndifotokozere pano kuti anthu amene atengepo gawo pa kalembera woyerekeza akuyenera kuzalembetsanso kalembera weniweni wa chisankho akadzayamba. Atsogoleri onse a zipani mudziwitsidwa ndondomeko yonse ndi mbali imene tikufuna muchite pa kalembera woyerekeza ameneyu. Kalembera watsopano wa chisankho cha 2025. Amalawi anzanga, monga mukudziwa bungwe la MEC linawunika ndi kugawanso malire amadera aphungu ndipo pokonzekera chisankho cha 2025. Kutsatira ntchito imeneyi, chiwerengero cha madera aphungu chinakwera kufika pa 229 kuchoka pa 193, pamene cha makhansala chinafika pa 509 kuchoka pa 462. Kusintha kwa malire kwasamutsa anthu ena kuchoka ku masenta amene amavotera kupita kwina. Anthu ena asinthidwa ma constituency komanso maodi awo. Pofuna kuonetsa kuti aliyense walembetsa pamalo oyenera mu constituency yake, bungwe la MEC laganiza zopangitsa kalembera watsopano. Kalemberayu athandiza anthu omwe analembetsapo kale kuti apange matransfer kupita ku madera ena atsopano mosavuta. Amayi ndi abambo, mukukumbukira bwino lomwe bungwe la MEC linatulutsa Ndandanda wa malo akalembera wa voti okwanira 6,344 omwe agwiritsidwe pa chisankho cha 2025 kuchoka pa 5,002 omwe anagwiritsidwa ntchito mu chaka cha 2019. Ngakhale pali masenta ena amene tikuwawunikirabe, koma muona kuti kuposera 20% ndi malo atsopano, zimene zikutanthauza kuti palibe amene analembetsapo voti m'mbuyomo. Ngati tingawawuze anthu kuti apange transfer, ikhala ntchito yovuta kwambiri kuti aliyense apite ku senta yoyenera, chifukwa chake tikupanga kalembera watsopano. Amayi ndi abambo, zinanso za ubwino wa kalembera watsopano ndi izi. Choyamba, mkaundala wa voti simudzakhala mayina anthu amene anatisiya. Izi zidzathandiza kuti tikhale ndi kalembera wa chisankho olondola. Chachiwiri, adzathandizira kuchepetsa chiwerengero cha anthu ozafuna kusintha malo ovotera. Chachitatu, kalemberayo adzathandiza kuchepetsa ndalama zimene bungwe la MEC limagwiritsa ntchito, chifukwa lidzakhala ndi chiwerengero chokhazikika cha anthu amene analembetsa komanso akavotere pa dera lililonse. Oyenera kulembetsa mkaundula wa voti. Amayi ndi abambo, malingana ndi gawo 77 la malamulo akulu oyendetsera dziko lino, komanso gawo 3 la malamulo achisankho cha presidenti, aphungu ndi makhansala, zimafotokozeredwa motere. Munthu adzaloledwa kulembetsa pa chisankho ngati ali nzika ya dziko la Malawi, ngati si nzika akhale kuti wakhala mdziko muno kwa zaka zosachepera 7 molumikiza. Ali ndi zaka zokwana 13 kapena apereke umboni otsimikiza kuti adzakhala atakwanitsa zakazi pofika tsiku lovota. Amakhala anabadwira kapena amagwira ntchito ndi kuchita ntchito za malonda mu deralo. Kotero, pokonzekera chisankho cha 2025, nzika iliyonse ya dziko la Malawi imene inabadwa pasanafike pa 16 September 2007 idzakhala yovomerezeka kulembetsa mkaundula wa voti. Magawo akalembera wa chisankho.
Amalawi anzanga tikumbukire kuti lamulo loyendetsera zisankho za president, aphungu ndi makhansala limanena mu gawo 4 kuti kalembera wa chisankho adzachitika kutatsala chaka chimodzi kuti chisankho chachikulu chichitike. Kalembera adzachitika kwa masiku osachepera 7 komanso osapitirira 14, ndipo commission inapatsidwa mphamvu yokhazikitsa kuchuluka kwa masiku akalembera. Mu gawo 10 kalembera wa chisankho adzachitika m'malo oponyera voti okhazikitsidwa ndi commission ku madera aphungu ndi makhansala. Gawo 7 munthu aliyense ndi woyenera kuvota. Munthu aliyense amene ndi woyenera kuvota adzalembetsa kamodzi kokha mkaundula wa voti. Potengera malamulo amenewa, bungwe la MEC lakhazikitsa kuti kalembera wa chisankho adzachitika m'magawo 3, ndipo gawo lililonse lidzakhala masiku 14, ndipo potsatira gawo 4 ya malamulo oyendetsera chisankho la president ndi aphungu a nyumba lamulo ndi makhansala. Bungwe la MEC likhala likulengeza masiku a gawo lililonse pa wireless ndi kutsindikiza mu newspaper komanso kudzera pa tsamba lathu la Facebook pa intaneti. Tikupempha zipani zonse komanso atsogoleri a mabungwe omwe si aboma kuti atithandize kudziwitsa anthu za ndondomeko imeneyi tikalengeza. Mwapadera timafuna tidziwitse atsogoleri a zipani za ndale onse amene afuna kudzayimira nawo pa chisankho pa tikiti ya chipani kapena paokha, atsogoleri a mabungwe omwe si aboma ndi ena onse okhudzidwa kuti kuyambira pa 1 August 2024 tiyamba kulandira mayina a oyimira zipani kapena kuti mamonita omwe adzagwire ntchito yoyang'anira kalembera wa voti. Malo kumene mayina akaperekedwe tilengeza bwino lomwe. Umboni pokalembetsa mkaundula wa voti. Amayi ndi abambo, mogwirizana ndi ndime 12 ya malamulo a chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala, munthu aliyense olembetsa mkaundula wa voti akuyenera kudzabweretsa chiphaso cha unzika choperekedwa ndi bungwe la National Registration Bureau. Chiphaso cha unzika ndi umboni okhawo ovomerezeka kuti munthu alembetse mkaundula wa voti. Choncho ndipemphe anthu onse amene sanalembetse unzika kuti akalembetse pakali pano ndipo asadikire mpaka nthawi ya kalembera wa voti kuti ifike. Kwa iwo amene ziphaso zawo za unzika zinasowa kapena kutayika, apite akatenge chiphaso china kuti adzalembetse mkaundula wa voti. Kwa amene ziphaso zawo za unzika zinatha nthawi yake yogwira ntchito kapena kuti zinachita expire, asadandaule chifukwa adzaloledwa kulembetsa mkaundula wa voti ndi chiphaso chomwecho ngakhale nthawi yake yogwira ntchito inatha. Kukonzekera kalembera wa voti watsopano. Amayi ndi abambo, pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya kalembera ya voti iyende bwino, bungwe loyendetsa za chisankho lagula makina atsopano. Makina amenewa athandiza kuti tidzakhale ndi mkaundula wapamwamba opanda zolakwika. Makina amenewa tidzawagwiritsanso ntchito zina za chisankho monga kutsimikizira kuti mayina ali mkaundula wa voti komanso kusinthira malo okaponyera voti kapena kuti voter transfer. Pakali pano tili mkati molemba anthu ogwira ntchito ya chisankho pokonzekera kalembera ameneyo ndipo maphunziro awo ayamba posachedwa. Kuloleza mabungwe ogwira ntchito yophunzitsa za chisankho. Malinga ndi lamulo la Malawi Electoral Commission Act mu ndime 21, munthu wina aliyense sayenera kuphunzitsa za chisankho popanda kupatsidwa chilolezo ndi bungwe loyendetsera zisankho. Pachifukwa chimenechi, MEC idalengeza pambuyopo kuti amene akufuna kuphunzitsa za zisankho alembe kalata kufunsira chilolezo. Tinalandira kalata zochuluka ndipo timayenera kuifufuza kalata iliyonse payokha. Kwa ena tinachita kupita kukatsimikiza kuti mabungwe amenewa alipodi
kuopa tingapereke chilolezo kwa mabungwe omwe palibepo pa ground. Pano tamaliza ndipo mabungwe ovomerezeka mndandanda wake watuluka. Pali mabungwe 116 amene meki yawavomereza. Kufalitsa mauthenga abodza. Amayi ndi abambo, komishoni ikudankhawa kwambiri ndi kuchuluka kwa ntchitidwe ofalitsa nkhani zabodza ndi zolakwika pamene tikukonzekera chisankho. Mauthenga amenewa akhonza kusokoneza ntchito yokonzekera chisankho popangitsa kuti anthu ataye chikhulupiriro komanso kuganiza zongosiya kutengapo gawo pa ntchito za chisankho. Pempho lathu kwa atsogoleri onse andale, onse ofuna kupikisana nawo ndi nzika zonse ndikuti azindikire ndi kupewa kufalitsa mauthenga olakwika. Tikulimbikitsa aliyense kuti azifalitsa mauthenga okhawo amene atsimikizadi kuti ndi olondola. Ngati bungwe loyendetsa zisankho tayika ndondomeko zoonetsetsa kuti mauthenga athu akufikira paliponse ndi cholinga chakuti anthu asanamizidwe. Choncho mukaona uthenga okayikitsa tifunseni kaye ngati zili zoona kapena ayi. Tili ndi tsamba lathu la Facebook pamene timayikapo zonse zimene zikuchitika. Ngati mwakumaniza ndi uthenga wakuti pa tsamba lathu la Facebook palibepo, ndizotheka kuti zimenezo ndi zabodza. Chonde musafalitse uthenga umenewu mpakana mutatifunsa. Maotsiriza, bungwe loyendetsa zisankho likupempha Amalawi onse oyenera kulembetsa mkaundula wa voti kuti akonzekere kalembera wa voti. Kutenga nawo mbali kwanu ndikofunikira kwambiri chifukwa kupangitsa demokrasi yathu kuti ipite patsogolo. Chonde khala na tcheru pomamvera wailesi kanema kapena kuwerenga m'manyuzipepala kuti muzidziwa za zokonzekera chisankho. Komanso ngati mulibe chitupa chaunzika pitani mukalembetse panopa kuti mukhale nacho. Popanda chitupa chaunzika palibe amene azalembetse mkaundula wa voti. Tikuthokoza anthu ndi mabungwe onse amene akhala kutenga gawo pa zokonzekera chisankho chimenechi, ndipo ngati bungwe loyendetsa zisankho tikulonjeza kugwira ntchito yathu mwa ukadaulo komanso osakondera mbali ndi cholinga chakuti zisankho zizayende bwino. Ndikuthokozeni nonse chifukwa chomvetsera komanso atolankhani zikomo kwambiri chifukwa chakubwera kwanu. Mulungu adalitse tonse zikomo. Zomwe kwambiri olemekezeka pa mpando wa Malawi Electoral Commission Justice Anabeon Talimanja. Pene tafika apa ndipoti tipereke mpata kwa atolankhani kutheka kuti muli ndi mafunso pa uthenga umene waperekedwa ku Malawi Electoral Commission. Tili ndi mamayikrofoni awiri ndi ndipempha kuti ngati muli ndi funso mukweze dzanja kuti akupaseni mayikrofoni. Akakupasani mayikrofoni chonde mutchule dzina lanu ndi nyumba imene mwachokera ndi kufunsa funso lanu. Zikomo kwambiri. Ndine Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Ndimafuna tidadziwa kuti kutengera mu zisankho zina zimene zakhala zochitika m'mbuyomu, Amalawi osiyanasiyana kunjaku akukhala ndi madandaulo osiyanasiyana malinga ndi mali zathu zimene amakhala akubwerera. Ngati bungwe la meki komanso nkhala pa mpando watsopano mupange zotani kuti zotsatira zikamadzabwera Malawi aliyense azathe kuzilandira? Zikomo kwambiri. Pali nkono ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Mzati Radio and TV. Funso langa kwambiri luchokera pa mawu amene mwayankhula cheya okhudza kudandaula kwanu mwina pa mauthenga omwe anthu ena ndithu akumafalitsa okhudza mwina mauthenga amene soona kapena osalondola. Mwina ndingofuna kumvetsetsa kuti ngati bungwe pali specific action yomwe mwina munapatsidwa
kuti mungathe kutenga kwa anthu ena amene amafalitsa dala mauthenga amenewa amene solondola mwina nchofuna kuwasokoneza anthu ena. Zikomo. Zikomo kwambiri, ndifuna ndione ngati tidakalibe ndi manja. Okay, kumamusi akupasani microphone ndi ngopempha kuti mafunso tiye tilunjike ku uthenga umene apereka lero apa mpando a Malawi Electoral Commission anatsindika kuti azibwerabwera ndi mafunso enawo tizafunsanso nthawi yake ikazakwana. Zikomo kwambiri. Okay, I'm Anthony Manda from Trans World Radio. Funso langa nkukhala nalo kuti no kuonjezera kwa madera aphungu komanso makansala mbuyo mukumakhala mwina mavuto especially mene anafunsira nzanga oyamba uchi kunena kuti nthawi zina mwina malizatsa amafika mochedwa. This time around muonetsa bwanji ndikuchuluka kwa aphungu amene ndikuchuluka kwa madera amene atsopanowa kuti mwina vuto limenelo lisadzachitikeso kupangira kuti mwina trust issues ndi anthu kunjako. Yeah, you can help the floor, then I'll come in after you. Thank you. Dzina langa ndine Peter Piri, ndikuchokera ku Mebawa TV. Ndili ndi funso pa nkhani ya migration kuchoka ku old model kupita ku electronic device imene moti commission yapanga procure. Ndimafuna ndidziwe kuti last elections kunali maconcerns okhuzana ndi kuyankhulana kwa malamulo amene commission inagwiritsa ntchito kusintha za ma polling centers amene ena anapangidwa institute pamene malamulo akulu amanena kuti samapanga recognize ma tally centers amene ena anabwerapo. So I wanted to find out this time around kuti migration is it within the constitution, number one. On the same ndimafuna ndidziwe nkhani yokhuzana ndi biometric. Nthawi zambiri kwanza tutamvako kuti if we benchmark amapanga invasion ya privacy makamaka nkhani tikakhala kuti tikupanga mamashini they are used to collect information ina imene kukhuzana ndi anthu amene ali involved. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi have we cross checked kuti zonsezi zili bwinobwino this time around pamene tifuna tipange migrate from the old model. Zikomo kwambiri ndi pemphe apa mpando a Malawi Electoral Commission kuti atatiyankhapo pa mafunso amenewo. Zikomo. Thank you Sangwani. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso onse. Let me start with Blantyre Synod Radio. I didn't catch your name, but at least I think it was Blantyre Synod Radio. Funso lanu ndila results management kuti zizayenda bwanji to ensure credibility. For now, ndingofotokoza kuti we have a result management process that is in place, and ngakhale taonjezera so ndiphatikiza ndi funso la enhancement of the number of constituencies and wards. Ngakhale tapanga enhance the numbers, we have a system in place that is going to cover all constituencies and wards, and even a process that is going to ensure the credibility and integrity of those results, starting from the polling station all the way through to the National Tally Center. Ndiphatikizeso pomwepo ndi funso limene linabwera la my EMDs. I beg your pardon, I didn't catch your name. All the processes that we're talking about, including the use of the EMDs and even the result management process that we have, zonse zikuchokera m'malamulo. The premise for the commission has been to start from the legal framework that is in place at the moment, the Constitution, the Presidential Parliamentary Local Government Act, the Malawi Electoral Commission Act, and all relevant pieces of legislation. Zonsezi zinawunikiridwa kaye, then processes and systems have been designed kuchokera ku malamuloko kusonyeza kuti the commission can assure you
that each and every process and system and procedure that has been put in place has been designed kuchokera ku malamulo. Komanso palifunso la invasion of privacy, the same thing, the use of the EMD and even all the fields of the data that will be collected are being done within the confines of the law and the legal framework that is applicable, and also the data that will be given will be used solely for the purpose of elections and nothing else. Then there was a question on false information from, I believe, Nzati Radio. In terms of this, our cry, first of all, is just for everyone to be responsible in the way they manage information, particularly information that has not been sourced from the Malawi Electoral Commission, and also information that you are not entirely sure of its source. If this call is not heeded to, then also if actions that have been taken border on criminality, then we also have a legal framework within the country that can be resorted to. But we hope and trust that all Malawians will be responsible and will not have to resort to criminal processes to address that everyone is going to manage information responsibly. I believe I have catered to all the questions. Yeah, thank you, my lady. Tipitire ni mafuso ndi mwina amene nditenga apa akhala otsiriza ngati alipo. Mokumbusaso msaiwale zina lija ndi kumene muchokera. I'm George Singini from Nation Publications. You have emphasized that only those that have national IDs will be allowed to register. But we have seen a number of political parties emphasizing that MEC should not restrict voters to using the national IDs. I'm George Singin from Nation Publications Limited. You have mentioned that only those that have national IDs will be allowed to register. But we have seen a number of political parties saying that MEC should not restrict registration to national IDs. They are saying any Malawian who is eligible to vote and has a means of identification should be allowed to register. So I wanted to check what do you make of their concerns and if you have also engaged them on the issue. Thank you. There was a hand here. Yeah, please proceed. Yeah, I am Mike Arnold Mbalalem from PLFM. Madam Commissioner, the elections, it is not an event, it's a process. People talk about rigging elections and all these malpractices that are supposed to be checked. Most of the time during elections, we have seen the tendency of candidates buying votes or using cash, but we have not seen the Malawi Electoral Commission cracking a whip on people that break these election rules to make sure that the event, the process goes smoothly to the end. Are you ready this time around to discipline political parties or candidates that violate some of these electoral laws? Thank you. I think we can come this side. The hand has been long and standing. Yeah, please proceed. Inendi Farida Muhea with Television Islam. Madam Commissioner, munanena zoti bungwe la MEC la peza makina asopano ndipo pompano kuchitika kalembera wasopano oyesera makinawo. Anthu omwe atalembese kalembera ameneyi mukalembera winayonso azalembeseso. Mwina ngati MEC muyuza njira zotani kuti anthu amvesese kuti kalembera winayo ndi oyesera, winayo ndi amene ali wa chisankho maka ku anthu okuti andale komanso amabungwe. Yeah, I am Mike Arnold Mbalalem from PLFM. Madam Commissioner, the elections
zomwe kwambiri timalize ndi dzanja lina lyakolo. Zikomo kwambiri ndikupa zoti zambiri nali kale. Ine ndi Patrick Kajere kuchokera ku Munthu FM. Mongonjezerapo mwina pa nkhani ya zipangizo zatsopano zimene mukunena zoti zagulidwa. Sindizowa kuti ngati MEC mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuonetsetsa zoti anthu achimvetsetsa chinthuchi, chifukwa nthawi zambiri timakhala mwina ndi mavuto a network komanso zinthu zina zimene mwina zimapangitsa zoti ndondomeko zina ziyimitsidwe. Zikomo. Zomwe kwambiri ndi apemphe apa mpanda Malawi Electoral Commission kuti ayankhepo pa mafunso amenewo, ndipo akamaliza kuyankha atipasenso mawu otsekera. Zikomo kwambiri. Thank you Sangwani. Ndithokozenso chifukwa cha funso linali lonse limene labwera. Ndiyambe ndi funso limene lachoka ku Nation Publications from Singini regarding the use of the national ID as proof of eligibility. Monga ndinafotokozerera koyambirira bungwe la Malawi Electoral Commission wathu ndikugwira ntchito within malamulo amene akhazikitsidwa mu nyengo imeneyo. The mandate of MEC is to work within the context of the law and the available and applicable legal framework. As we speak now, pamene tikuyankhula pano, lamulo limene lilipo ndilokuti national ID ndi imene tigwiritse ntchito as proof of eligibility for voter registration. Ndiye chifukwa chokuti lamulo likunena choncho, ifeyonso chimene tingagwiritse ntchito ndi chimene lamulo likunena. Kudandaula kulipo mbali zina ndi zina, koma as MEC we are going to work within the context and the framework of the law. Ndiye mwachoncho tiyima pamene popo kuti we are going to apply the law as it is now. Aku PLFM, I believe it was Mbalale, kodi tipanga chani kwa anthu amene who are conducting malpractices. Like we have said, we also work within the context of the law, and the issue of regarding handouts, the registrar of political parties is responsible for that, and who trust and believe that the law will take its course in that frame. On our part as MEC, we have a code of conduct for political parties that political parties, in our constant engagement with them, timapatsa and akudziwa, and the expectation of MEC is that throughout the electoral cycle, political parties are going to work within the context of that code of conduct that we disseminate to them. TV Islam, on the issue of the use of EMDs and the pilot voter registration, we are going to conduct mass civic education to educate voters so that they understand the processes. Rukodi tienda bwanji, ndipo makina atsopanowa tiagwiritsa ntchito bwanji, ndipo fezi yoyerekezayi iyenda bwanji. Ndiye mauthenga apita ndithu, komanso kupempha kwathu kwa inu atolankhani mutithandizira MEC kuti mauthenga afale ndithu koma molondola, kuti anthu amvetsetse kuti kodi ndondomeko ikhala motani. Chimodzimodzinso kupempha kwathu ndi kwa ma political parties komanso ma CSOs ndi ena onse kuti tonse tikhala ndi uthenga umodzi kuwadziwitsa anthu kuti athe kumvetsetsa kwenikweni kuti tiyenda bwanji komanso makina amenewa agwira ntchito motani. Chimodzimodzinso funso lomalizira lochokera kwa Kachere
ma political parties tikuyenda nawo. One of the key foundational pillars for MEC is transparency, and we try to engage our stakeholders, including political parties, every step of the way. China chilichonse chimene tikupanga timadziwitsa ndi kufotokozerera kuti aliyense akhale ndi information yokwanira. Chimodzimodzinso ndi the use of the EMDs. Pamene tafika pano, there has been massive consultation with political parties, and even in the next coming days we're also going to have demonstrations with the political parties kuti aliyense athe kumvetsetsa kuti kodi chinthuchi chimagwira ntchito bwanji ndipo chigwiritsidwa ntchito bwanji. Zikomo. Tikafika pamenepo ndi kuti tafikanso pamathero a program yathu lero. Ndikuthokozeni nonse once again pobwera kuti tikhale ndi press conference imeneyi. Kupempha kwathu ndikuti information imene tapereka muyipanga transmit imene yabwerera kuti mutithandize kuti Amalawi onse akhale ndi uthenga woyenerera. Allow me to thank you all for coming this morning at our invitation. Our hope and belief is that we are going to continue working together towards 2025, and that the information that we have relayed today will be transmitted to all Malawians so that we can move in one accord towards general elections 2025. Thank you very much. Zomwe kwambiri apa mpanda Malawi Electoral Commission, ma commissioner onse, chief elections officer and management yonse ya kumeki, komanso tulankhana anzanga onse amene mnali muno, anzanga onse ogwira ntchito kumeki, komanso Amalawi onse amene matimvera ndi kutonera kunjako. Tidayamba ndi pemphero ndi mwadongosolo lake so kuti ndi apemphe a commissioner Reverend Philip Kambulire kuti atseke. Zikomo. Chentipemphere. Ambuye Mulungu wathu, monga tinakupemphani poyamba paja kuti mutitsogolere pamene lero bungwe la Malawi Electoral Commission likuza mtundu wa Malawi za kukonzekera ndi kupereka ndondomeko mmene ziti ziyendere chifukwa cha masankho amene akubwera chaka chamawa 2025. Zikomo Ambuye kuti tinapempha mukhale nafe mutitsogolere mukena kalikonse, komanso kuti mutsogolere apampando a bungwe la Malawi Electoral Commission, Justice Anabel Ntalimanja, komanso atolankhani onse amene ali muno ndi onse kugwira ntchito ku Malawi Electoral Commission. Mulungu mwakhala nafe mwatitsogolera uthenga umene unafunika upite ku mtundu wa Malawi ndi umene wapitawo, kuti tsopano m'maganizo mwathu tikhozamba kuunika ndi kuona tsogolo lathu mmene titiyendere. Uthenga uwu Mulungu waperekedwa, komano kufalitsa molondola ni ntchito ya Malawi aliyense. Ndi pemphero lathu kuti mutitsogolera ngati dziko, komanso Mulungu muyenda nafe, mulolanso kuti kukhale bata ndi mtendere, mudalitsa Malawi, mudalitsa Malawi Electoral Commission, mudalitsa wina aliyense ngakhala atolankhani athu onse, kuti ntchito imene ikuyambikayi ikhoza kuyenda mwamtendere ndi mwabwino, kuti Mulungu mukhala thandizo lathu. Zikomo Ambuye, ndipo kuti mupitira kuti tsogolera mukena kalikonse kamene kakhala kali kuchitika m'masiku otsatirawa. Mmenemo tipemphera chisomo, chifundo ndi mtendere zochokera kwa inu Atate, Mwana, Mzimu Woyera, kuti zikhale nafe ndi kuti tsogolera mu nthawi yotere mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Zomwe kwambiri dongosolo lotuluka muno ndoti ayambe kutuluka ndi ma commissioner athu kupatula kwa chair ndi Malawi Electoral Commission amafurokozapo zokudza mfundo Malawi kuna mafusena awiri atatu okhuza news amene amatonkana kunafusache pa 16 September 2025 kwa ukulu kunali kukhazikitsa mutu wa chisankho chimenechi kunena kuti promoting democratic leadership through your vote. Pamenenso amaonikirapo ndondomeko zimene zikhale zikutsatidwa ndi cholinga choti chisankho cha 2025 chizakhale chisankho cha bata ndi mtendere, komanso kuwalimbikitsa anthu kufunikira kuti akapeze chiphaso cha unzika chimenenso chidzawaloleze kapena kuti chidzapatse mwayi ovota pa chisankho chimenechi chosankha mtsogoleri wa dziko
aphungu a nyumba ya malamulo komanso makansala. Then mangofuna tingomva kuchokera kwa mmodzi mwa atolankhani amene achita nawo msonkhano umenewu amene ndi Mwambo ngwira kuti pa zina zimene zakambidwa lero komanso mwina nkhawa zimene zakhala zilipo kuchokera kwa anthu osiyanasiyana mkomba mkota mwake motani pamene tamva kuchokera kwa Anabel Ntalimanja mwina pa zimene akamba zokhudza chisankho chimenechi komanso udindo wa Malawi kukaponya voti imene. Ya zonadi titunena kuti pakambira nthu zambiri komano nkhani yaikulu kwambiri inali pa dandaulo limene amanena makamakazi pani anthu osiyanasiyana amanena kuti kagwiritsidwe ntchito ka chiphaso cha unzika chokha kuti chimene chikagwiritsidwa chino nthawi imeneyi inali ngati nkhani yaikulu kwambiri koma anena ndithu commissioner kapena watu wapampando wa bungwe limene la MEC unena kuti ngakhale zili choncho iwo angopanga zimene zikutsatira malamulo amene alipo choncho ndiyati anthu amene mwina madandaula kuti aganiza kuti zikhale motere chifukwa chani mwina awunikirano awuzano chilungamo kuti zinthu zizi akupanga choncho kamba kuti akutsatira malamulo anaponso kuti pakhala ndithu pafupipafupi kuyankhula ndi atolankhani komanso kuwauza anthu a Malawi momwe zinthu zikuyendera kutengera kuti anthu amvetsetse komanso adziwe kuti makamaka chisankho chimene chikamafika cha 2025 chizakhale chochitika ndi chani. Anenaponso apa kunena kuti pali ndondomeko zambiri kukhala kugwiritsa ntchito makina atsopano kapena kuti pamene tinakakamba za teknoloji yasintha zinthu zambiri chisankho chimene chikubwera cha 2025 kukhala ndi zinthu zosintha zambiri zimene anena kuti akhale akuwunikira Malawi komanso pafupipafupi kuwauza choncho ndikofunika kwambiri kuti anthu amvetsetse kuti chiphaso chimene chaunzika chimene akunena anenapo kunena kuti anthu ali ndi mwayi kuti amene mwina chiphaso chawo chinapanga expire kapita chinata kapita chinasowa anthu amene azapatsidwanso mwayi kuti mwina nawonso azatengerawo mbali pa nthawi imeneyo. Tanza kuti sizoti akuletsedwa kuti akuwalesa ngati chaunzika chali nacho kachinapanga expire kachinasowa zinthu ngati zimene azagwiritsabe ntchito system omwe ilipo pakati pano iwo amagwira ntchito kwambiri ndi bungwe lija la NRB limwe limayang'anira makamaka nkhani zopanga ziphaso ndiye kuti anthu aliyense azapatsidwa mwayi kuti pa nthawi imeneyi kadzafika azatengerawo mbali kulembetsa nawo pa nthawi imeneyi akalembetsa komanso anakambapo zija zoti ma constituency ena anadula ena anaonjezekera ndoti anachulukirapo tukamba za 200 chakuti pakati pano aphungu khandoti nthawi ngati imeneyi anthu ena amene anasuntha dera limene anali poyambirira azakhaso ndi mwayi kuti azalembese nawo pa nthawi imeneyi. Tathokoza kwambiri. Tathokoza mbiri zi ndithu kufotokoza pamene ndi Mwambo ngwira mmodzi mwa atolankhani amene amachita nawo msonkhano umenewu kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe kumene akuluakulu a bungwe limene la Malawi Electoral Commission MEC amakhazikitsa mutu wa chisankho cha 2025 chomwe chichitike pa 16 September 2025. Afotokozaponso kuti anthu akuyenera kusamalitsa kwambiri makamaka zokhudza uthenga umene amapereka okhudza chisankho pamene tikukamba za nkhani imeneyi ambiri amachulutsa mwina kufotokoza uthenga umene ndi olakwika fake news zimene sakuti zimatha kusokoneza ndondomeko ya chisankho. Afotokozaponso kuti kuyambira mwezi wa August akhalenso akuyesa makina atsopano amene apeza makamakanso kukhudza ndondomeko imene ya chisankho kuti akugwira bwanji ntchito koma zisanatere akhalenso akukambirana ndi akuluakulu azipani zosiyanasiyana zomwenso zikhale zikutenga nawo gawo pa chisankho chimenechi cha 2025. Tathokoza kuti mnali pamenepo kutsatira Zodiac ina ndi Dickson Chivwati Gondwe tufune nthawi yopambana.